a hacer? Voy a desarmar el refrigerador para ver qué provoca ese ruido tan odioso. Esa es una excelente idea. Normalmente tú no apoyas mis esfuerzos. Ya soy más madura. Hola, mamá. ¿Pero qué has hecho? Buenas noticias, descubrí lo que estaba provocando ese ruido. Tienes que volver a armar todo esto. Esa es la mala noticia. ¿Qué te hizo pensar que podrías repararlo? Soy muy inteligente y tengo un libro. ¿Y te sigues creyendo brillante? Sí. Yo le dije que no lo hiciera, pero no entiende. Reparaciones, Hank. ¿$200? Está bien, buscaremos cómo pagar. Espera, el refrigerador de la cochera. ¿Qué es eso? ¿Por qué haces...? Bueno, es que doné ese refrigerador a la iglesia. Para los necesitados. Es broma, ¿verdad? Veo muy seguido estos momentos de tensión. Y les voy a dar algo de espacio. ¿Ya sabes cuánto va a costar lo del refri? $200. Tengo un excelente oído. ¿Y tienes alguna idea de lo que trabajo para ganar ese dinero? Lo lamento. No me importa cuánto tardes. Vas a pagarme cada centavo. Sí, señor. Estoy muy decepcionado. Si lloras, no disfruto tu dolor. Mamá, ahora que Sheldon les hizo perder dinero, ¿a quién prefieres? ¿A mí o a Georgie? Ya sabes que no tengo favoritos. Sí, claro. Bien, quien saque la basura primero será mi nuevo favorito. Te dije que era estúpido. Papá, te informo que conseguí un empleo para pagar mi deuda. ¿En serio? Voy a repartir periódicos. Oye, qué bien. Estoy orgulloso. ¿Y cómo piensas repartir los periódicos? En bicicleta. Tú no sabes andar en bicicleta. Yo aprendo lo que sea. La semana pasada no sabía desarmar un refrigerador. No puede repartir periódicos. ¿Por qué no? Porque es peligroso. Creo que está siendo muy sobreprotectora. ¿En serio? ¿Esperas que él vaya en bicicleta por ahí a las 5 de la mañana con autos, perros y quién sabe qué más? Yo ya lo había hecho a su edad y también Georgie. ¿Le vas a enseñar a tu hermano a hacer eso? ¿Qué pasa si yo no quiero hacerlo? Lo harás de todas formas. Oye, nadie pidió tu opinión. Sabía la respuesta y me emocioné. Georgie. Georgie. ¿Qué? Estoy listo para borrar la mancha moral de mi reputación. Odio todo lo que tiene que ver contigo, hermano. ¿A qué hora llega la camioneta con el periódico? A la hora que llegue. Esa es una tautología. ¿Qué? Una tautología, una afirmación cierta, pero poco informativa. Oye, se supone que tú ibas a enseñarme. ¡Qué gracioso! ¡Oh, allí está! ¡Por aquí! ¡Por aquí! Esto es emocionante. Un poco. ¡Gracias! ¡Que tenga un buen día! ¿Y ahora qué? Tráelos a la cochera para doblarlos. ¡Qué emoción!